Эпӗ Иванова Ирина, Чӑваш Республикин Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхалӗнчи вӑтам шкулта вунпӗрмӗш класра вӗренетӗп. Петӗр Хусанкай, Таня поэмӑран. Тулта шатӑртатать декабрь. Килтен киле ҫӳрет тӑлмач. Паян партизана ҫакатпӑр, йӑлт тухӑр, юрамасть юлма. Ял варрине кашта тӑваҫҫӗ, ирӗксӗрех колхозниксем сайра пулин те пыркалаҫҫӗ, пуҫтарӑнаҫҫӗ пуҫ чиксе. Тепри пыни те май килсессӗн хуллен-хуллен шӑвать килне. Епле пӑхса тӑрас тӳлеккӗн, тен, ҫакӑҫ хамӑр ялсенех. Нимӗҫсем вара нумайӑн, ҫӗршин ытла салтакӗсем, офицерсем мӗнле уявӑн тапать пуль халь чӗри вӗсен. Пӗр вунӑ юланут тӑратнӑ йӗри-тавра кашта патне. Хӗҫӗсене вӗсем кӑларнӑ ташлаттараҫҫӗ утсене. Мӗнле уяв! Анчах уяв-ши? Ҫук, ҫук, хӑрав кашни куҫра хӗлхем сӳнми. Вӗсем туяҫҫӗ вӑл хӑвӑртлатшӑн пушара. Илсе килеҫҫӗ, терӗҫ. Пурте пӑхса тинкерчӗҫ пӗр енне. Ах, Турӑ, хӗрача-ҫке, кур, тет пӗр карчӑк хӑйӗн кӳршине. Декабрӗн лутра хӗвелӗ ҫунать пек уйрӑмах тасан. Чӑлхалапа кӑна тӗреклӗ пусса пырать хӗр-партизан. Ах, Таня, Таня, епле хӳхӗм пур ҫут тӗнче те ҫак самант! Ҫӗршывӑм, парӑна эс тӳсӗм, чунне ачашлӑх ан амант. Чӑн вырӑс, чунлӑскер Татьяна хӑй те пӗлмесӗр мӗншӗнне Раҫҫей хӗлне пит кӑмӑлланӑ ун вырӑсла сивлемне. Ку пӗлнӗ, пӗлнӗ мӗншӗнне те юратнӑ пур чунтан, вартан. Юрне те, сивӗ хӗвелне те юратнӑ вӑл ытарайман. Пӑхса тӑран ял-йыш хумханчӗ, хӗре кӗртеҫҫӗ варрине. Пуҫне ҫӳле йӑтса ҫывхарчӗ хӑюллӑн вӑл кашта умне. Ик ешчӗк айлӑ-ҫийлӗ хунӑ кашта ҫинчен анать йӑлмак. Хӗре тӑратрӗҫ. Сивӗ ункӑ мӑйне тӑхӑнтараҫҫӗ ак. Палач кантра туртмашкӑн хатӗр, анчах тӑхтарӗ комендант кашта панче хыпкаланать пӗр фотограф. Таня кӑшкӑрать: «Эй, юлташсем, мӗскер хавассӑр пӑхатӑр пит! Хӑюллӑрах! Кӗрешӗр, ҫапӑҫӑр, ҫунтарӑр фашистсене йӗри-тавра!» Пӗр нимӗҫ Таньӑна хӑмсарчӗ, анчах ӑна тӗртсе ярса ҫапла хӗр хыттӑн янраттарчӗ. Мӗнпурӗ илтрӗҫ ҫав сасса. Вилмешкӗн эпӗ хӑрамастӑп, хам халӑхшӑн вилни телей. Палач кӗтсе аптрать пулин те комендантне куҫпа тӗллет. «Часрах!» тет комендант, васкатрӗ сӑнӳкерен офицера. Вольт ҫаврӑнчӗ те хыркаларӗ тӑшман ҫыннисене вара. Эсир мана халех ҫакатӑр, анчах та эп пӗчченҫӗ мар. Пурне те пурпӗр ҫакаймӑр, час килӗ пирӗн аслӑ ҫар. Ҫӗршыв йӑлтах тапраннӑ, чухлӑр. Эй, салтаксем, ӳкӗнмелле ан пултӑрччӗ, кая ан юлӑр, каҫсамӑр пирӗн еннелле. Ан вӑрҫӑр, парӑнӑр, пӑрахӑр пӑшалӑра часрах, халех. Пирте вӑл тӗрӗслӗх, ӑнланӑр, эпир, эпир ҫӗнтермелле. Итле тӑран этем речӗ, асаплӑ вырӑс ҫыннисем хуллен ӗсӗклесе йӗреҫҫӗ, куҫҫулӗнчен те шикленсе. Палач карттурӗ. Карӑнтарчӗ, анчах тепре чӗвен тӑрса ик аллипе хыртармакланчӗ, пушатрӗ, ячӗ кӑшкӑрса: «Сыв пулӑр, юлташсем! Кӗрешӗр! Ан манӑр, парти пирӗнпе ӗненӗр!» Ешчӗк кӗмсӗр-кӗмсӗр йӑванчӗ нимӗҫ таппипе. Юр чӑкӑртатрӗ те лӑпланчӗ. Ах, Турӑ, халӑх тӑвӑнса пӗри шари ҫухӑрса ячӗ, вӑрманалла кустарчӗ сас.